Hello, good morning, ripengrang. Na·simang sakantikon da·al angni gitalgipa video-ona rimchaksoa. Indakgiminade, da·alde chingade ian sakgningba jomimingna chingade dongarongjok basao noko, indenarin kamchi re·anggija, ian angni mandiba ian jomimingna tusimingna dongengjok, iaosa Turam a·damosa. Angaba ian an·tangba jomimingna, anga an·tangan first jomchenga, mija minioni jomchenga, indakemina mijaoni adita ka·sinachim, indiba mijaoni anga ka·sina aro bikpil dakemingna da·ode pala bodol dakaka dakemingna, da·ode angni mandisa da·o jompilongjok angni bodol. Anga namkalangjokmo da·ode, namkalanaba nakpride namde namsangkuja, ekdom 100% ong·ede. Indakeminade chingade sakgningba, da·ona kingkingba pringoni da·o ian 8:30 baji ong·jok, Bangla time 8:30 baji ong·jok, indiba chingade da·ona kingkingba mamungkoba cha·a ringan dongkuja, aro noko cha·a ringaba mamungkoba ra·baba dongja, baherani mamung biscuit habi jabi dakarangkoba, mini agrede mamungba dongja, miko song·e cha·na nanggen. Indakemingnasa da·alde angade ian angni mandini jomi dongani a·selsa, angni palo mi bijak song·ani ga·akarijokkon da·alde, anga an·tangde mi bijak song·naba changja. Indakeminade da·ode anga ia fresh ong·e ra·chengna, mikkang angko miksuemingna ne. Mikkang mamungkode miksuatjok da·ode. Alamala ia mingna mikkangko ripakemingna. Chola ganatkuna, cholako ganatgijade chole jawa. Ding·a mongsongbatede, da·ode angnia mande aro jomimingna fan-rangko watna ron·gija donenga, ia kosakjako niatba fan-rangan chole ja·enga. Ding·a man·jaoba, song·ede cha·na nanggnok, da·ode songaro nokaro ong·ja, songadamaro ong·ja. An·tang song·e cha·jaode sawa song·e ron·gen, town jilaode. Dagna hai jol jol. Ma dakgipakon song·najok, ma dakgipakon riknajok. Ma·sijajok ong·ade. Maiko song·gen, maiko rikgen. Song·ani ritani mamung. First-ko babul siko na·simangna mesoatna. Ian chingni babul si, chona kitchen-ba chingni babul si kitchen, room-ba, room-ba, igitade baherako nikataia, aro ia gita, ia mijarangni, cha·ringrangni sere berarangko gale donanga. Iarangko aluna susoke ra·chengkuna. Mijal chibong uchil cha·giparang, sere bera. Ia, niparibo ia, da·ning mijal pringo songgipa da·al pringonan dongpilarijok. Ia chigi bijak mija songgipakon da·ona kingking dake gari dongjok. Sopiljok, nampiljajok ede, nosto ong·pilahajok. Mijal pringoni jikona, mijal waloba chingade, mijaloba chingade, atpangoba chingade, miba cha·jajok, mikoba chingade, song·eba cha·jajok. Dokan chakosa, hotel chakosa, biryani order ong·emingna on·tikosa ra·baemingna cha·sangarijok waloba chingade. Uako cha·esa. Chingade waloba chingjok chingade. Bani song·e cha·na, bani rike cha·na chingade. Obosta an. Indakaya, nokni gimik gimik jomitai rongrong dingin ong·aia. Mongsongbatede, nokni me·chik jomjoko sajoko indake obosta ong·bata. Ini mirong, mirong. Jadi ianosa mirongko dona. Nibo, nibo. Chingni nokdangko, chingni songsarko. Hai ha, mikode chanat man·jok alangna kuno rokom. Ding·a, fan-ko adatkuna ia mikode. Da·ode bijak song·nahajok, bijak. Tusian jomaan. Be·en ding·a, da·nang. Be·en. Bijak sokna, nikuna. Mamingba dongja ianibo, fridge-oba. Iarangde na·tok matchuben donga. Aro me·a donga ianode. Indakoba maming me·surangsa dongja. Me·ako kari roatainok angade. Iako me·a mijal ra·ba. Mija angni nokchi re·ango. Ia me·ako indake ra·baemingna, songchiko ra·baemingna. Indake alamala rite, indake donenga. Iako da·o sim·emingna. Me·koba niatchangkuna. Ia, me·de gutu ba·rongjok nibo na·simang. Wa·alkode ching·akon nikja. Nibo na·simang nikengama chi wa·alko ching·ako. Indiba nibo me·de gutuengjok. Indakaia. Hetona, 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 hetona. Da·o mama, kingklake niataming. Isini nong·jite mingna. Alma sa·dik kara sa·dik sa·dik cha·na joma rara manderangani sade. Gadom ia, ia me·ako ang donatchenga. Bijak sokna satja ate dongbong dongbang. Chiko ate. Jalik. Jalik sajingna rona tagino. Ia na·kam. Jago na·kam ide. Na·kam kali rona tagen. Janamna. Mechu, ako ba antas kongja ajo, na tagen. Bisa poto rona mangaro. Antangni nangata. Ona tagen karikoba. Ian finally da·ode angni bijak ong·aha, namoba namjaoba. Kapile niat man·ahajok bijakkode. Indake minade jalikkade sa·dik kal·angjok, jegita jisang rona uandake, indiba karisa adita bang·angjokon. Jeba ong·bo bimung cha·ode iara tik-tak ong·aigen. Indakemingna ripengrang ian finally ian me bijak mine mingna, da·ode ian cha·na mingjok, cha·engjok, ian me·ako song·a. Jalik sa·dikjok bilongen. Sa·dik kali nonde rona. Angaba joma chakat daldal imingna. Jalik sa·dikarangko. Kari nangchatarangko urangkosa cha·na asonga. Unigimin an·tangni a·songni skiatarijok da·ode. Nonokoba nokcharangemingna songchini nambi atchubaming donbajok. Jasa gapangjok. Name dongde donga, name nokbani gatachi. Nonoba, chingasa name dongna gita man·jaenga. Nang·o tangasa. Jomi saimna rendi rengboke dongsrangjok. Uni sabakon bye bye galata sa·asajok. Jaksoktaijok. Bikmaode okkaja, sanade asokja. Bikma okkajaba, gisma cha·na asokjajok. Chirangkon ka·engenga. Chala. Indakmina ripengrang, na·simang jemangan da·alni angni ia video-ko nisa, na·simang sakantikon mitela. Angade ian dongramramsa chingni obostarangkosa indake video ka·tarejok. Jeba ong·bo, nambo namjabo na·simang angni video-ko nimna angni support ka·anina. Na·simang sakantikon mitela. Ningade bang·en bel·bele roja ong·ajok, bang·en bel·beljokoba an·tangtangba soksakenga. Aro be·en bimangrangba angsokjaenga. Ningnade, na·simangba na·simangni bi·arango chingko gisik ra·atbo. Maina chingade, sakgninan chingade, obosta kharap ajok chingade. Bye bye, indakemingna dongtang ainok ainok ne.